Hola, bienvenidos a Fonoteca desde casa. Mi nombre es Omar Campos. En esta ocasión traemos la presentación del disco Emotions de la banda Natural Sounds. Bienvenidos, compañeros. Saludos. ¿Pueden presentarse, por favor, uno por uno? Sí, carnal. Yo soy Andrés Pech, bajista de la banda. Mucho gusto. ¿Qué onda? Yo soy Joel Franco, saxofonista y clarinetista. Yo soy Jesús Piceno y soy baterista y glockenspiel en la banda. Bien, entonces, compañeros, vamos a hablar un poquito de Natural Sounds, ¿no? ¿Ustedes cómo se conocieron? ¿Cómo se da esta situación de que ustedes llegan a conformarse? Bueno, pues todo empieza cuando Jesús y yo nos conocimos ahí en la escuela y pues dentro de toda esa onda teníamos las ganas de hacer una banda o de tocar principalmente jazz, y así fue como más o menos empezamos como a generar ideas entre Jesús y yo, pero pues dentro de la marca de la búsqueda de sonido no queríamos primero que solamente fuera jazz tradicional, y el momento de que empiece a evolucionar también nos faltaba algo, porque bueno, él en la batería y yo en el sax era como la base rítmica, melodía, y como que le hacía falta algo a todo. Y pues ya después yo le digo a Jesús que, bueno, yo tocaba con Pech en otra banda de rock progresivo, y pues de ahí le dije a Pech que se quería jalarse y dijo que sí, y ya se empieza a formar toda la magia así como lo conocemos hoy en día. Vientos. Tengo entendido que la banda está justo ahora cumpliendo 3 años, ¿no? Es una banda relativamente joven. ¿Ustedes empezaron tocando covers o empezaron ya con música original? No, fue derecha a la flecha. Nos aventamos luego como a las ideas que traíamos. Ya cada quien, como por su parte, ya teníamos como la idea del proyecto, lanzarlo como hacia algo más grande. Y pues fuimos realistas que con los covers, pues la neta no queríamos hacer eso, ¿no? Entonces queríamos plasmar nuestras ideas completamente, y pues empezamos con las composiciones. De hecho, tocábamos unos covercillos por ahí nada más. Alguna vez llegamos a tocar Take Five, pero pues fue cuando teníamos apenas 2 rolas y así, pero pues fuera de ahí nada más. El nombre de la banda, ¿por qué ustedes decidieron nombrar Natural Sounds a su banda? Bueno, pues Natural Sounds, el nombre nace de que todo lo que hacemos, o bueno, la idea es de que lo que estamos haciendo todo sea de una forma más natural, que no sea tan pensado o tan dirigido a que queremos que suene así o queremos dirigirnos a ciertos géneros musicales. Más bien todo está basado en las emociones o en las vivencias que tenemos día a día, y de alguna forma queremos que todo lo que suena en la música que hacemos sea como lo más natural respecto a las emociones y a lo que nosotros estamos sintiendo, y por eso es que se llama Natural Sounds, porque todo es como de la manera más natural, por así decirlo, como de una forma muy clara lo que estamos como sintiendo en ese momento, y por eso es que decidimos llamarlo Natural Sounds. Ok, y el nombre del disco Emotion, Jesús, ¿tú podrías contarnos algo de por qué decidieron nombrarlo así? Pues bueno, Emotions viene de todas las emociones que tenemos nosotros. Tratamos de canalizarlas por medio de la música y encontramos ciertas sensaciones o ciertos paisajes sonoros los cuales nos pueden hacer referencia a lo que sentimos en algún momento, y por eso le decidimos poner un guión en la guión Motions, porque también nuestra música tiene mucho movimiento. También es un movimiento un poco pro ambiente, pro a la música juvenil o a las nuevas propuestas que hay hoy en día. Entonces también es como el movimiento que se genera por medio de la música, por medio de las canciones, de todas las notas musicales que hay dentro de los temas, y las emociones justamente que queremos transmitir dentro de nuestros temas, Emotions, por eso. Ok, pues miren, vamos, si quieren, a escuchar un tema de este disco Emotions, que el tema Chia Lemon. No sé si quisieran platicar un poquito de este tema, del nombre del tema y de su conformación, de su ethos que tiene. ¿Quién nos podría platicar un poco de esto? Pues Chia Lemon es completamente igual, es un juego de palabras, el cual lo utilizamos porque cuando estábamos nosotros ensayando, siempre para hidratarnos utilizamos agua de limón con chía,
porque somos muy naturales. Entonces, de alguna forma, ensayábamos en las noches y la luna nos daba al cuarto de ensayo, entonces nos inspiraba mucho para poder crear toda la música que hacemos y pues para concentrarnos, ¿no? Es un gran astro y creo que también merece tener algún tributo de alguna forma. Y bueno, decidimos hacer un juego de palabras con el limón y lo dividimos en Lee, como el apellido de Bruce Lee, porque tiene mucha disciplina marcial, disciplinados en la música, ¿no? O sea, yo siempre he sido un relajo y en la música como que encuentro seriedad y profundidad y me mantengo ahí un poquito más firme, ¿no? Entonces me ha hecho una disciplina, la cual decidimos ponerle por Bruce Lee, Lee, y por la luna Moon, y por el agua de chía limón, es todo que sale la canción. Bien, entonces es una mezcla igual del agua de limón, de Bruce Lee y de la musa de la luna. Bien, entonces, Así es. Has compuesto súper buen tema, vamos a escucharlo. Sí, también está un poquito dedicado hacia la canción de Dave Brubeck, bueno, de Paul Desmond, que es Take 5, que está en 5, ¿no? Yo siempre quise tocar una canción en 5 y no me salía, entonces ya cuando pude lograr contarlo, dije, pues, bueno, vamos a hacer la rola, ¿no? Estuvo padre. Bueno, y aprovechando que estamos así en estas ventanas virtuales, pues pasen el disco, ¿no? Para que yo lo pueda poner acá desde ¿Qué va? ahora. Sí, exactamente. Sí, compañeros, ya saben que el disco físico tiene su encanto, tiene su arte ahí. Entonces, si lo podemos ir pasando. Va, a ver, ahí va, creo que será para acá. ¿Seguimos en el orden que estábamos hace rato? Sí. ¿Otra vez? Va, ahí va. ¿A quién se le está pasando pecho? A Jesús. Yo ni siquiera veo a Jesús, güey. No, me lo pasé sin funda, mano. Pero, amigo, Es vamos que a escuchar. sí. Sí. Bueno, se intentó, banda, se intentó.
vamos a preguntarles a nuestros compañeros cuándo empezó la creación de este disco, cómo hicieron las composiciones y dónde fue grabado. ¿Quién nos puede platicar un poquito? Pues todo este disco ya tiene... Todas las rolas que vienen en el disco son las primeras creaciones que hemos hecho como banda. Son las ideas primerititas que salieron cuando empezamos a juntarnos para hacer rolas, y pues las canciones que hemos hecho a lo largo de este tiempo. Todo el disco lo grabamos en el SAE, todo fue grabado en el SAE, y todo fue con el apoyo de Pedro Arechiga, que es la persona que nos está produciendo el disco y que nos está apoyando con toda esa parte. Un saludo a él hasta donde esté. Y pues bueno, todo es realmente como la primera faceta. Todo este disco representa como lo que es la primera parte de Natural Sounds. Y como te comentábamos el otro día, estábamos trabajando sobre lo que es otro EP que ya nos va a empezar a enseñar las cosas nuevas o el nuevo giro que hemos dado. Pero, por así decirlo, Emotions es como la primera parte de lo que es la primera parte de lo que es Natural Sounds. Ok, ¿y cuándo lo grabaron? ¿El año pasado? Sí, todo fue el año pasado. El año pasado nos aventamos así en el transcurso de todo el año, anduvimos haciendo las grabaciones en varias sesiones. En el transcurso del año fueron primero algunas rolas, después seguimos produciendo las demás, ya hasta el final que ya teníamos completa toda la idea del álbum, del concepto, de cómo iban a ir todas las rolas. Ya entramos al proceso de editarlas, de mezclarlas con la productora de Pedro Arechiga, que es Ame. Pero fue todo en el transcurso del año pasado. ¿Y cómo seleccionaron el arte gráfico para que fuera acorde a su concepto? Bueno, toda la parte visual nos está apoyando un amigo que es el Daniel se llama, Daniel Delgado. Y pues es un compa que desde hace mucho tiempo también él se dedica al diseño gráfico y a la producción del videomapping, DJ y animación, todo eso. Entonces, pues yo lo veo casi diario, y pues, dentro de la marcha estábamos buscando como alguna forma o de dónde sacar los visuales, y yo le empecé a comentar a él que si nos quería apoyar y así, y pues empezó a aportar súper buenas ideas como lo es el círculo cromático o el uso de los símbolos de los elementos que son símbolos náhuatl. Entonces, pues todo de alguna forma fue convergiendo muy fácilmente, como que todo solito embonaba, y él es el que se dedica a hacer prácticamente toda la parte de visual y todos los diseños que tenemos en el álbum. Y la idea, bueno, es que en el formato físico del disco tienen más cosas en las que él también, pues todo él es el encargado. Igualmente él está haciendo las animaciones que están ilustrando los temas musicales, ¿no? Ahorita la de Chia Limón también está haciendo esas animaciones. Ándale, es el que hizo toda esa animación. Y bueno, aparte de que él es la persona que cuando tenemos las presentaciones o los conciertos, él nos ayuda con los visuales en vivo y todo esto, ¿no? O sea, esto es como una pequeña muestra de lo que se vive en los conciertos. Es como para pues, que la banda que no nos ha podido, que no podemos conectar con un concierto, pues tengan más o menos la experiencia de lo que es escuchar nuestras rolas y darse un viaje por la parte visual también. Ok, entonces tienen todo el concepto visual con el concepto musical. Natural Sound es un trío. Ustedes así conforman este grupo, pero también tienen invitados en vivo, me comentaban. ¿Con quién más hubieran podido o quisieran colaborar o han colaborado en vivo? Pues hemos tenido el chance de tocar con varias personas. Entre ellos, pues muchos son amigos o se han vuelto amigos en conciertos o que conocemos de algunos lados. Pues realmente nos gusta experimentar con cada concierto, o intentamos hacerlo. Hay veces que tocamos en un lugar y hay un saxofonista y le decimos que si quiere tocar, ¿no? Y literalmente pues se sube en la rola que le decimos sin antes conocerla. Y resulta que pues, ya tocaban y que no sé qué, ¿no? Que ya lo conocen, ¿no? Así a veces muy espontáneo.
O hay veces que sí, que lo hemos planeado, ¿no? Como por ejemplo el pasado concierto en Radio UNAM que tuvimos, tuvimos invitados porque había una rola en la que se estaba pensando hacer arreglos precisamente para varios metales, hizo Joel, y pues invitamos a camaradas, ¿no? De hecho estuvo Pedro Arechiga haciendo los sintetizadores, estuvo Pi, Daniel Ben en los visuales, igual intentando hacer como este juego de los visuales, estuvo el trombonista de la orquesta vulgar, estuvo Muffin, hubo otro baterista igual, ¿no? Igual ambos de la orquesta vulgar, que nos hicieron pues el favor de complementar la música. No, pues al respecto, pues también estamos mostrando unas imágenes justamente de este concierto que tuvieron en Radio UNAM en Intersecciones. Muchas gracias a Montserrat Muñoz por las facilidades de estas imágenes. Se ve que estuvo buenísimo ese concierto. Yo creo que sería bueno continuar escuchándolos ahora con el siguiente tema. No sé quién de ustedes quisiera presentar. Ahora es el tema Trambólico. Joel. Bueno, Trambólico, pues, es una muestra de ahí, un poco más atrás, lo que estamos haciendo en este disco es música que parte del jazz, pero que no solamente es jazz, ¿no? Entonces, con esta canción también quisimos como demostrar que sí tocamos jazz tal cual y pues un poco de algo más latino, ¿no? El nombre de Trambólico viene de una expresión que es como, trambólico es como algo sorprendente o algo, pues así cuando pasa algo inesperado o algo que pues no estaba ahí y te sorprende o algo así sorprendente, es trambólico. Entonces es lo que tratamos de dar a entender con esta canción. Empieza con algo un poco latino y así, y en medio tiene una sección del walking que es tal cual el jazz. Entonces, pues eso es el trambólico. Perfecto, pues vamos a escuchar Trambólico. Yeah.
Ok, después de escuchar estos temas podemos notar que tienen diferentes influencias, ¿no? Entre el jazz, tienen momentos de hip hop, momentos de diferentes estilos. ¿Ustedes cómo se definirían? ¿Cómo sería su estilo para ustedes? ¿Nos pueden contar un poco de esto? Pues bueno, nosotros antes decíamos que el género de música que tocábamos era jazz libre, pero se podía confundir un poco con el free jazz. Muchas veces nos dijeron que si tocábamos free jazz, pues es otra cosa, ¿no? La verdad. Es un lenguaje muy diferente al que nosotros tratamos de comunicar. Nosotros decidimos ponerle jazz otros porque nos basamos un poco en la selección natural de la Tierra, donde existen diferentes reinos de la naturaleza, ¿no? Está el animalia, el plantae, el fungi, y hay uno donde entran bacterias y organismos que están vivos pero que no pueden ser identificados como tal porque no tienen la característica para ser una planta, un hongo o etc., ¿no? Entonces se le llama otros o se le considera otros a esa característica de organismos que están dentro de este planeta, pero pues no tienen una característica única, ¿no? Nosotros como que sentimos que nuestra música tiene un poco de eso, donde utilizamos el jazz como base, como estandarte, pero también utilizamos funk, utilizamos un poco de drum and bass, incluso un poco de techno, un poco de improvisación libre. Entonces se nos hizo como padre ponerlo dentro de un reino, ¿no? Los reinos del jazz, y entra en el reino otros, jazz otros, nuestra banda, ¿no? Bien, entonces, sí, pues es todo un concepto el que manejan, incluso esto de que no tengan letras las canciones, ¿tiene que ver con eso? Pues algo, o sea, sabes, siempre hemos pensado que la música instrumental te puede dar mucho que pensar, mucho que decir, y cuando una canción tiene un tema o una letra en específico, puede como te limita, siento que puede limitarte a llegar a imaginarte ciertas cosas que tal vez la pura música te puede dar. Ok, y ahorita en este disco, ¿dónde lo podemos encontrar? ¿Dónde lo difunden electrónicamente? Pues ahorita tenemos nosotros unas tarjetas que son recicladas, son biodegradables, tienen incrustaciones de semillas, y dentro de esta tarjeta puedes encontrar un link donde puedes acceder digitalmente y descargar el disco, y la tarjetita aparte, como te digo, trae semillas incrustadas. Y pues todo esto que podemos hacerlo es gracias a Sembrando Música, que pueden entrar a la página de internet donde pues van a encontrar toda la información, y donde pueden también, así si quieren materializar su música, pueden hacerlo mediante esta manera ecológica, que pues está chido, ¿no? Ya no utilizamos tantos plásticos, ya no utilizamos como ciertas cosas que tal vez son un poco innecesarias ya hoy en día. Entonces podemos aportar algo al planeta, y aparte siento que Sembrando Música es excelente opción para poder hacer no plataformas de streaming como Natural Sounds, la palabra clave o Emotions, y estamos en Spotify, en YouTube, en Instagram, en Twitter, en Facebook, y pues donde puedan encontrarnos. Vientos. Sí, pues usando todos estos nuevos medios tiene mucho que ver también con la cuestión orgánica, ¿no? Del nombre del grupo, las semillas, las incrustaciones. Sí, este disco igual, ¿no? Tiene un sentido orgánico, se nota entre los diferentes temas, digamos que una línea, algo que dentro de la diversidad los une. ¿Dónde han presentado este material? ¿Dónde ya han tocado el disco en vivo y lo han llevado? Pues afortunadamente hemos tenido la oportunidad de estar en muchas partes de la Ciudad de México, como son, dentro del circuito del jazz, como son Jazzatlán Capital, Pizza Jazz Café, Jazz Orca, también en la aula José Vasconcelos del CENART, y también hemos más de presentación aquí en la Ciudad de México, justo en la Fonoteca Nacional. Por esta onda de COVID, pues se canceló, y bueno, pues esperemos que todo marche bien y rápido. Vamos a volver a seguir presentando el disco, y pues nuestra nueva música, que también estamos preparándoles cositas nuevas a todos ustedes. Sí, pues creo que debemos quedarnos todos en casa.
Sí, pues ahorita, por ejemplo, nosotros tenemos que aprovechar estos medios digitales y por eso estas charlas, para difundir también el material y que todos escuchen los temas. No sé si quisieran hablar del siguiente tema que vamos a escuchar del disco Emotions, es el tema Espiral, y no sé si nos platiquen un poco del tema también con su vinculación con todo el arte gráfico. Sí, pues es más que nada una pieza que se compuso como con un mood más de trance, un poco más trance, enfocado como al movimiento que se hace con la espiral, que tiene un centro, pero que se va, por así, que se va haciendo un poco más grande, pero que tiene siempre un inicio, como más o menos como la representación del arte que hizo Daniel, como que ese texto. Pero pues musicalmente quisimos hacer, bueno, se dio que fuera algo un poco más como más estable, pero que a la vez te vaya llevando como que si no te jalara la tierra tanto, más bien como que te elevara un poquillo más, como que no esa sensación. Con esa idea se fue construyendo Espiral. Bien, entonces, amigos, vamos a escuchar Espiral. Va que va. Bueno, amigos, seguimos escuchando el material del más reciente disco de Natural Sounds. Y esta es la mejor manera de conocer una banda, ¿no? Con sus rolas. Vamos a hablar ahora de otro tema de este disco, el tema Tensión. ¿Quién nos puede hablar de este tema, chicos? Bueno, pues Tensión es una rola muy controversial. Tensión es una rola que primeramente está dedicada a la Ciudad de México
y como su nombre lo dice, se puede imaginar por qué, ¿no? Está dedicada a la Ciudad de México porque, pues bueno, siempre creemos que aquí vivimos con esa situación de siempre vamos apurados, siempre estamos estresados, porque siempre hay un buen de gente, o siempre hay un buen de tráfico. Entonces, de alguna forma, todo el tiempo se siente un cierto estrés o una cierta incomodidad estando aquí en la Ciudad de México, ¿no? Entonces, todo eso que se siente a lo largo de ese día de estrés y de que no te la estás pasando tan chida en la ciudad, lo quisimos representar en una canción, y esa canción se llama Tensión. Esta canción, cabe mencionar que es una dualidad junto con otra canción que se llama In the Forest, y la otra canción de In the Forest representa todo lo contrario, lo que es la paz, la tranquilidad, lo que es estar en un bosque en medio de la naturaleza. Y tensión, pues realmente es esta parte tensa, esta parte del estrés que se vive aquí en la ciudad. Bien, entonces pues es este principio de tensión y relajación, tensión y distensión. Jesús, ¿nos puedes hablar un poquito más de esto, de esta dicotomía también que se puede ver en Natural Sounds en su propuesta? Pues es justo esto, como menciona Joel, que lo que queremos hacer un poco es como dar a notar ese tipo de emociones que hay dentro de los pues distintos ecosistemas en los que solemos vivir, ¿no? O sea, como cuando tú estás en el metro a las 3 de la tarde, pues se siente una onda súper tensa, y cuando estás aquí arribita en el desierto de los leones, pues todo relax, un pulquito, un solecito chido. Entonces, todas esas cosas es lo que queremos que la gente pueda como percibir y notar dentro de la música. O sea, yo he visto gente que está literalmente en la playa y está pegada al phone, o está como diciendo su presente y esa calma que te da estar en contacto con la naturaleza. Y bueno, es lo que tratamos, ¿no? O sea, de alguna forma unificar las sensaciones con la música, ¿no? Entonces, Tensión es totalmente el reflejo de la Ciudad de México, y yo creo que en este momento, pues, del mundo, ¿no? Entero, porque pues, ya ves este caso del COVID, está volviendo locos a todos, y pues yo creo que mucha gente se siente tensa, y de alguna manera por esta pieza puedes liberar toda esa tensión, ¿no? Entonces... Bien, entonces ya la cuestión técnica de producción, ¿dónde hicieron este video? Vemos que este video es 360, entonces podemos escoger qué perspectiva mirar. Está súper padre porque puedes hacer como esto, así literal como si estuvieras en vivo, ¿no? Y solamente le das con tu dedo a la pantalla. Ese video nos lo hicieron en la ciudad de Toluca, en el Foro Landó, que les mandamos un saludo a todos ellos, que es un excelente foro y un excelente estudio también de producción, y pueden ir a hacer sus videos ahí súper chidos. Ese video lo ganamos en un concurso que hicieron, justamente que lo hacen cada año, que este año no se hizo por obvias razones, pero estaban premiándonos con esos videos súper chidos, que la verdad están como muy interactivos, ¿no? Porque no es el típico video donde te quedas así fijo, sino puedes estar ahí viendo qué está haciendo Pech, qué está haciendo Joel, qué ando haciendo yo por ahí, o cómo está adornado todo el cuarto de al lado, porque el estudio está muy padre, ¿no? Entonces, pues te puedes dar ahí un rollo chido. Y también es como esa onda, ¿no? De que la música está viva y te puede presente en el momento que la estás escuchando, y pues te puedes andar ahí moviendo, ¿no? Entonces, pues saludos a los chicos de Landó que nos hicieron ese video, y pues disfruten la atención, ¿no? Está chida. Gracias a la tecnología podemos estar en medio de la banda y podemos estar desde casa. Vamos a ver Tensión.
Bueno, amigos, hemos escuchado otro tema de Natural Sounds. Vamos a escuchar la variedad y la interpretación. Ahora les pregunto, ¿qué sigue para Natural Sounds? Pues ahorita vamos a estar dando todavía el rol con nuestro álbum Emotions. Vamos a estar presentándolo igual en varios spots que quedaron pendientes con esto del COVID. Pero pues los vamos a estar retomando para que puedan ir a escucharlo. Todo el álbum en vivo es completamente distinto, por así decirlo. Todos tienen pasajes de improvisación para que pues en vivo se puedan dar una vuelta en cualquiera de los spots que vamos a estar. Pues uno de ellos, pues la fonoteca. Claro que sí. Jesús, ¿algo más que quieras comentar del futuro de como músico y como parte de este grupo? Pues bueno, también queremos comentarles que no nada más nos vamos a quedar en Emotions, estamos trabajando para todos ustedes en música nueva, que casualmente queda con la situación que estamos viviendo, entonces esperen próximos temas nuevos como Una Vida Nueva, Esperanzado, que van a venir en nuestro próximo disco, que también estamos a punto de preparar y lanzarles a ustedes. Vamos a hacer un EP que se llame Transición. Entonces, pues estén al pendiente ahí de las redes sociales de Natural Sounds para que pues puedan escuchar todo esto nuevo que estamos preparando para ustedes. Perfectamente. Pues estamos a punto de despedirnos, compañeros, y tenemos también un adelanto justamente del material que están preparando. Tenemos un video del tema Moon Rock. Joel, no sé si nos puedes platicar por qué denominaron así este tema, para darnos un adelanto. Pues Moon Rock es una muestra de lo que hacemos con el jazz otros. En este caso tomamos una base un poco más rockera, algo más rock, algo más pesado. Y bueno, el Moon Rock viene a partir de eso, ¿no? De una piedra lunar que, a pesar de estar en el espacio, pero se siente como esa densidad al mismo tiempo. Entonces, la siguiente rola es algo así, de alguna forma quisimos expresar algo con más peso, algo con más fuerza, pero tomamos esa parte del rock. Tiene un poco de funk, tiene un poco de todo eso que ya hemos tocado, pero principalmente predomina el rock, algo más pesadón, y eso es a lo que llamamos Moon Rock. Y siempre al público lo invitamos a que nos inviten un poco si les gusta la rola de Moon Rock, pero cada quien lo entiende de esa manera. Entonces, pues bueno, aparte de que esta siguiente rola, Moon Rock, es una rola de las que se viene de las primeras rolas que se vienen en el siguiente EP de Transición. Entonces, pues si les gusta, pueden estar ahí, toda la banda puede estar al pendiente para que nos estén siguiendo, y en cuanto tengamos listo ese EP, se los vamos a empezar a publicar ahí y puedan estar ahí al pendiente de que esté listo para que puedan escucharlo. Perfecto, y pueden hablarnos un poquito de dónde fue grabada la live session y producida. Quedó muy bien. Igual lo hicimos allí en Toluca. Pues esa live session de rock Backstage. Sí, pues igual la producimos allí en Toluca, en los foros de Landó. Esta vez pues tiene, pues la cámara está dividida en 3, ahí pueden ver qué hace cada uno, dónde nos equivocamos, qué hace cada uno, ahí tenemos la camarilla para cada quien. Entonces es otra forma de igual de experimentar como pues esta nueva rola que les estamos presentando. Perfecto, pues con esto terminamos esta sesión. Muchas gracias, Natural Sounds, por participar con nosotros en esta fonoteca desde casa. Estamos buscando otra manera de hacer presentaciones de discos y charlas con los protagonistas de los mismos. Vamos entonces a ver
Qué buena onda. Un adelanto inédito de Natural Sounds. Gracias, amigos. Antes de irnos, igual yo quisiera mandar un saludo a Alberto Monroy, a Paloma Real, a Daniel Delgado, a Néstor Lencenella y a Pedro Arechiga, que todos ellos han sido pues colaboradores dentro de este disco y que pues, gracias a ellos hemos podido lograr lo que hicimos con este nuevo material. Claro que sí. ¿Algún otro comentario? ¿Alguna otra cosa que quieran decir antes de irnos, amigos? Pues cuídense, amigos, la verdad, son tiempos difíciles, como siempre los han sido, pero bueno, hay que echarle conciencia, hay que cuidarnos, hay que echarnos la mano, no hay que dejar de producir lo que estemos haciendo y sobre todo reflexionar, ahorita que tenemos un poco más de tiempo, sobre todo lo que estemos haciendo. Muchas gracias, Omar, muchas gracias a todo el equipo de la Fonoteca por, la neta, brindarnos este súper espacio, que son espacios que la verdad en México hacen falta y nos hacen mucho bien a las bandas independientes que apenas estamos tratando de dar nuestro mensaje y darnos a conocer. Y pues qué chido que estén haciendo estas propuestas y que estén haciendo estos movimientos. Saludos a todos. Igual, muchas gracias. Bien, todos. Pues hasta la próxima sesión. Fonoteca desde casa. Natural Sounds. Thank you.